sambutan atas nama panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Haul Akbar yang ke-30, di mana hal ini akan diwakili dan disampaikan oleh Hadratal Mukarram Al Ustadz DSS Khosri Syukur. Maka ke hadapan beliau waktu dan tempat kami haturkan. Tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Fil hasri syafi'una Muhammad munjil khalaiki min jahannam. Amma ba'du. Hadratal kurama, para alim, para ulama, para masyayikh, para habaib, khususèpon sè lèng-sèlèng molja Kiai Haji Abdullah Khon Tabrani sè dhâri Sebbani. Jhughânan sè lèng-sèlèng molja Kiai Haji Gus Wafi sè dhâri Probolinggo. Jhughânan sè lèng-sèlèng molja Hadratil Mahbub Al Habib Abdurrahman. Sè lèng-sèlèng molja Kiai Haji Kasful Gham sè dhâri Kelampes, jhughânan para masyayikh sè bhâdhân kaulâ ta' sempat nyebbhut satu per satu, namon rasa hormat abdhina ta' mangorangè sedikit pun. Syukur alhamdulillah, kasempatan è malem mangkèn ka'dinto, dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa ikut serta è dhâlem rangka memperingati lahirèpon Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta èghândhèng kalabân haul majemmo' sè bâdâ è dhâlem lingkungan masyarakat ka'dinto. Moghâ-moghâ kaulâ panjhennengngan sadhâjâ kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala bân kèngèng syafaat dhâri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân sadhâjâ sè ampon èyaholè, sadhâjâ almarhumin, almarhumat dhâri keluarga sè ampon nyetor nama-nama dâ' panitia ka'dinto, moghâ-moghâ dhâddhiyâ jembhârâ è dhâlem alam kobhur, dhâddhiyâ napaèpon katennengnga, dhâddhiyâ salamet è dhâlem alam kobhur. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat bân salam moghâ-moghâ ètetteppaghi dâ' junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân pangarep sè rajâ, kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ngarep syafaat partolongan dhâri Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalabân ta' bhusen maca salawat, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat yang berbahagia, dhân kaulâ manjheng è ajunanna panjhennengngan sadhâjâ è dhâlem malem mangkèn ka'dinto, ghi' ka'dinto mewakilin dhâri sadhâjâ panitia è dhâlem pelaksanaan memperingati Maulid serta Haul Akbar, Haul Majemmo' è dhâlem malem mangkèn ka'dinto. Sè partama, kunci pokok dhâri Sohibul Hajat ghi' ka'dinto ngatorraghi mator sakalangkong atas sadhâjâ bhântoèpon panjhennengngan sadhâjâ, atas sadhâjâ ghâghâtèyaèpon panjhennengngan sadhâjâ sè ampon hadir dâ' ka'dinto tempat. Moghâ-moghâ hadir panjhennengngan sadhâjâ, ghâtèyaèpon panjhennengngan sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èbâlessa ghânjhârân sè cè' rajâna. Bân malem mandhâr ponapa sè ampon èsombhângngaghi, baik èngghi ka'dinto tenaga maupun èngghi ka'dinto materi sè ampon èsombhângngaghi dâ' ka'dinto, dhâddhiyâ sedekah, dhâddhiyâ sedekah sè haulèpon dâ' panjhennengngan sadhâjâ, dâ' keluarga sè èmaksod ka'dinto, è dhâlem keluarga sè ampon èmaksod è dhâlem alam kobhur, dhâddhiyâ sombherra katennangngaèpon. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sè nomer duwâ', èngghi ka'dinto sadhâjâ kakorangan, sadhâjâ kahilapan, kata'sampornaan, nyo'on sapora. Èngghi ka'dinto maksod hati terro sanyamporna'aghina dâ' panjhennengngan sadhâjâ, namong kamampowan dâri panitia bâdâna kadhi ka'dinto. Sekali lagi, nyo'on sapora sabânnya'-bânnya'èpon. Para hadirin hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, perlu diketahui bersama bahwa keluarga sè ampon napa ikut berpartisipasi nyombhâng materi, èngghi ka'dinto sebanyak 242 KK keluarga. Insyaallah. È dâlem taon mangkèn ka'dinto sebanyak 242 KK. Ka'dinto manabi palèng dhiddhi' aoso' lèma' saos almarhumin atau almarhumat, ka'dinto 242 kalè lèma'. 1210. Mon lèma', mon bâdâ 10, bahkan lebbi dâri 10. Lebbi dâri 10 almarhumat, almarhumin ka'dinto. Mon 10 èkalè 242, 2420. Sè èholèn arè mangkèn, malem mangkèn. Moghâ-moghâ ponapa sè èmaksod dâri panjhennengngan sadhâjâ èngghi ka'dinto dhâddhiyâ kalancaran dâ' taon-taon akan datang, dhâddhiyâ napa meriah, dhâddhiyâ napa polè, sambung dâ' ana' poto, dâ' ana' cucu kita untuk mengholèn tradisi sakadhi ka'dinto. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para hadirin hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ta' loppa dâ' sadhâjâ pemuda-pemuda remaja Masjid Nurul Huda, dan kaulâ menyampaikan ucapan terima kasih atas kerjasamanya, partisipasinya. Mudah-mudahan kerjasama, kerja kerasnya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala èbâles ghânjhârân sè cè' rajâna. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hah? Para hadirin hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Èngghi ka'dinto, maksod hati kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto, napa abâdâ'aghi hol, napa abâdâ'aghi maulid èngghi ka'dinto. Ghi maksod kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto, kaulâ dhibi' ka'dinto, nètèpa'aghin abâ', nètèpa'aghin bhâdhân, dâ' sadhâjâ ghuru, dâ' sadhâjâ masayi, manabi ghuru ka'dinto sè onèng, ibarat èngghi ka'dinto supir, dan kaulâ ta' onèng, pa insyaallah ghuru dâpa' dâ' tojjhuwân, kaulâ ta' onèng ponapa, insyaallah dan kaulâ sè akoncèng ka'dinto dâpa' dâ' tojjhuwân akhir, sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dhâddhi kaulâ pa' ka'dinto la onèng ponapa, Pa'? Dhâddhi, saterro dan kaulâ sa'idun fid dunya, nong dhunnya èngghi ka'dinto bahagia, nong akhèrat ka'dinto bahagia. Dhâddhi, kaulâ panjhennengngan sadhâjâ akoncènga dâ' sadhâjâ para ghuru. Para hadirin, para hadirat, sè penting nong parjhâlânan jhâ' alonca'. Dhâggi' supir, artèpon ghuru ka'dinto berjalan dengan lancar, kaulâ panjhennengngan sadhâjâ sè akoncèng alonca', èngghi ta' dâpa'. Èngghi ka'dinto maksodèpon abâdâ'aghi pertemuan, pengajian, bâdâ'aghi perutin, bâdâ'aghi perkompolan ka'dinto, maksod ka'dinto. Mudah-mudahan kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto bisa melaksanakan ponapa sè nanti yang akan disampaikan oleh para guru, oleh para masyayikh, bisa melaksanakan dan menghindari ponapa sè ampon èngghi dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal amin. Sesuai dengan doa, sesuai dengan du'a sè ampon èbâca kaulâ panjhennengngan sadhâjâ setiap solat, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Hidup jangka pendek di dunia, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Neng attas dhunnya terro bahagia. "Wa fil akhirati," è akhèrat jhughânan terro bahagia. "Wa qina adzabannar," dan terro èraksa'a, èjhâuwâghina dhâri apoy naraka. Moghâ-moghâ kaulâ panjhennengngan sadhâjâ bisa tercapai èngghi ka'dinto hidup jangka pendek neng attas dhunnya bahagia, jhughânan hidup bahagia neng akhèrat tercapai. Amin, amin, ya rabbal amin. Para hadirin hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sè ka'dinto kirana atas nama dhâri sadhâjâ jajaran kepanitiaan, panitia pelaksana memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dirangkai kalabân haul majemuk. Moghâ-moghâ panjhennengngan sadhâjâ kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sè ka'dinto pribadi bhâdhân kaulâ nyo'on sapora sadhâjâ kahilapan dan kakorangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat yang berbahagia, demikianlah sambutan atas nama panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Haul Akbar yang ke-30 oleh Remaja Majlis Nurul Huda yang telah disampaikan oleh Al-Mukarram Al-Ustadz Drs. Hosi Syukur. Maka kehadapan beliau kami haturkan banyak terima kasih. Hadirin wal hadirat sè sanget abdhina amolja'aghi, acara salanjutèpon ghi ka'dinto merupakan mau'idatul hasanah yang pertama sekaligus pemaosan shalawat bihubbi, di mana hal ini mohon berkenan disampaikan dan dipimpin oleh Hadrat Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdullah Khan bin Kiai Haji Tabarani. Maka kehadapan yang mulia, bâkto sarta tempat abdhina ngatorraghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Al-mukarramun, sadhâjâ para ulama, para kiai, para asatidz, utamaèpon dâ' sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Gus Wafi sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Hadratal Mukarram Kiai Haji Kasyful Ghamam Saifullah sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sadhâjâ para kiai, para asatidz, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghin. Para rabu sè padâ molja ngèrèng kita bersama, padâ areng-sareng amojhi sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sa'at mangkèn bisa ghi-pangghi sareng salèra padâ panjhennengngan sadhâjâ è dâlem rangka padâ areng-sareng memperingati Maulid ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadhâjâ papangghiyân, moghâ-moghâ abhâkta'a kamanfaatan sè rajâ, abhâkta'a barokah, abhâkta'a ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè saèngghâ bhâdhân kaulâ sareng salèra padâ panjhennengngan sadhâjâ padâ'â kaparèngnga bârâs salamet fid dini wad dunya wal akhirah, bân padâ kèng syafaat paghi' neng ajunan Allah. Amin, Allahumma. Para rabu sè padâ molja, kalabân sacara rèngkes pamator, sala sèttong èssèna molodhân kènto kèng terro ama'-semma'a dâ' Allah, lèbât orèng sè semma' dâ' ka Allah. Cong, ca' pettha. Hei! Arèya tar ngajhi pakat arèya. Neng-enneng. Sènga' bâdâ petthan tan ambu bi' mik rèm ko'. Para bapa', para èbhu sadhâjâ sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kaulâ panjhennengngan èpakon ahli atawassul dâ' orèng sè semma' dâ' Allah. Lebbi jelas, Nabbhi Adam lambâ' bi' Allah èsabâ' neng sowarghâ sareng Bu Hawa. Dhâbuna Allah, "Ya Adam, uskun anta wa zaujukal jannah, wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma, wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin." È Adam bi' binèna, ayo bâ' neng-enneng neng sowarghâ rèya, apa sè èkakana kakan kabbhi, apa sè èkasennengnga la kasenneng kabbhi, kèng ko' messenna bâdâ ka'-bhungka'an jhâ' sampè' semma'è. Ternyata Nabbhi Adam secara zahir tapelèsèt. Bu Hawa nyo'on buwâna man-ngoman sè èngghi èngala'aghi bi' Nabbhi Adam. Allah duka kalabân dhâbu, "Adam, ukhruj min jiwari, wa dha' an ra'sika taja karamati, la yujawiruni man asani." Adam keluar, copot segala pakaian terhormat jiyâ. Sapa'a bhâi, na' potona sapa'a bhâi, lo' ollè ama'-semma' ka sèngko' orèng sè malanggar tang parènta. Nabbhi Adam para rabu sè padâ molja, neng sowarghâ bi' Allah èhormat, èpakè'èn pakèyanna rato, èjhâmangèn kalabân jhâmang emmas, namong saamponna èpakalowar, magu kaèn sè sebbit lo' èparèng, ghâlânon kalowar kalabân abhângkang julos. Nabbhi Adam sè molar dâlâ asat aèng soccana. Dâlâ kalowar aèng socca dârâ. Lo' dhik bâdâ pernyataan sapora'an. Akhèr Nabbhi Adam èmot neng bâng-labângnga sowarghâ, penno kalabân lafal, "Allahu Muhammad, Allahu Muhammad." Neng pangpangnga aras penno kalabân, "Allahu Muhammad." Nabbhi Adam pas mator, "Ya Rabbi, man huwa Muhammad?" Adhu, Pangèran, pasèra Muhammad kènto mè' cè' moljâna, pas long-polong bi' asmana ajunan malolo. Allah pas ajâwâb, "Waladuka alladzi laulahu lama khalaqtu." Ajâ na' potona kakè, Adam, jhâ' lo' polana jiyâ engko' lo' aghâbây kakè. Nabbhi Adam langsung atawassul kalabân dhâbu, "Ya Rabbi, bi hurmati hadzal walad, irham hadzal walid." Adhu, Pangèran, lèbât moljâna na' poto dân kaulâ Muhammad, embana Muhammad Adam, sè rajâ dhusa kènto, ngèrèng sapora'aghi, ngèrèng kanèserraghi. Langsung bâdâ jawab dâri Allah, "Adam, lau tasyaffa'ta ilaina bi Muhammadin fi ahli sama'i wal ard la syaffa'nak." Tèk polè kèng dhusana bâ'eng kadhibi' lèbât moljâna Muhammad, sè lo' èsapora'a bi' engko'. La dhusana ahli langngè' bân bhumè kabbhi, pandhâdhi' dhusa ka sèngko', kor lèbât moljâna Muhammad, maghubila pagghun èsapora'a bi' sèngko'. Amin, Allahumma. Mèlana, Pa', kaulâ bi' sampèyan mon lo' onèng rè' Madhurâna padâ. Ya Allah, lèbât moljâna ajunan Rasulillah, lèbât moljâna Kanjeng Nabi Muhammad, abdhina nyo'on bârâs salamet, abdhina nyo'on tekka hajat, abdhina nyo'on lancar rejekkè, napa sè èpènta-pènta ka Allah? Kadhâ' Kanjeng Nabi, mon sahabat para rabu sè padâ molja, sampèyan pakona tawassul dâ' Sayyidina Imran bin Husain. Imran bin Husain nèka bânnè sinsot Husain. Nèka sèttong sahabat sè kennèng panyakèt ambèyan, sampè' ali-ghili dârâ, sampè' sarongnga ghâpanèka mèra abi' dârâ. Akhèrra cabis ka Rasulullah nyo'on du'aaghi mandhâr, to nyo'ona dhuli bârâs. Rasulullah adhâbu, "Mayu du'aaghi Nabi engko', insyaallah bârâs, kèng kakè ambu sè èdu'aaghi malaèkat. Mon bâ'na sabbhâr kadhâ' jiyâ, sadhâjâ malaèkat ètugas bi' Allah kaangghuy nyo'onnaghi sapora kakè." Pas adhâbu, "Èngghi ampon Rasulullah, karsana jâ'-kajâ' saos sampè' sèdhâ lo' bârâs para rabu." Ènga kaulâ bi' sampèyan lebbi-lebbi mon teppa'na songkan, maos Fatihah dâ' Sayyidina Imran bin Husain, nèka èngghâl èpabârâs bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi rèng wali para rabu pa'-empa', nèka sampèyan maos Fatihah dâ' sè pa'-empa' nèka, wah, nyo'on ka Allah. Sè partama, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Jilani bi kasil jim rèng Bârâghâng, bânnè Jailani. Rèng Bârâghâng Jailani, koca'na kaliru jiyâ. Sènga' bânnè Jailani, tapè sè bhendher Al-Jilani. Ka sè partama. Sè nomer duwâ', Syekh Ma'ruf Al-Karkhi. Sè nomer tello', Syekh Aqil Al-Mambaji. Sè nomer empa', Hayat bin Qais Al-Harrani. Nèka sampèyan mon on-nyo'on dâ' Allah, èngghâl arja lil ijabah, lebbi semma' kaangghuy èngghâl èsembhâdhâna bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan makowat tawassul dâ' rèng wali man ka'-kamman. Dâ' Syekhona Kholil. Nèka para rabu sè padâ molja, Syekhona Kholil lo' langsung dâ' Allah, tapè pagghun ghi' melalui sè pa'-empa' nèka para rabu sè padâ molja. Mèlana mon terro tekka hajat panjhennengngan, terro jembhâr molaè dhunnya kantos akhèrat, kènga'è para rabu sè padâ molja, maos Fatihah dâ' sè pa'-empa' nèka, pas ca' Madhurâ nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, ponapa sè èkaterro kaulâ panjhennengngan dhâddhi kenyataan. Amin, Allahumma. Para rabu sè padâ molja. Èman bâktona Gus Wafi, malè samponna tor-ngator dâ' panjhennengngan sadhâjâ, namong dhân kaulâ adu'aaghi Nabi saos, moghâ-moghâ dhân kaulâ panjhennengngan padâ èparèng lanjhâng omor, la mabhâktè dâ' ajunèpon Allah, bân moghâ lo' dâ'-sèdâ'â kaulâ panjhennengngan, kacuali abhâkta iman, Islam, husnul khotimah, padâ reng-sareng maso' sowarghâ sadhâjâ. Amin, Allahumma. Sadhâjâ panitia papangghiyân sa'at mangkèn, moghâ-moghâ sareng Allah parèng bârâs salamet, parèng tekka hajat, parèng jhâu dâri bâlâ, parèng lancar rejhekkè sè bânnya' sè halal, ta' lo' pas-lepas dâri perlindungan bân pertolongan ajunan Allah fid dini wad dunya wal akhirah, khusussa umumma dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Salalopot nyo'on sapora. Ihdinas siratal mustaqim. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wallahul muwaffiq wal musta'an. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Ya Rabbi shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim, ya Rabb. Fi hubbi sayyidina Muhammad, nurul li badril huda mutammam, ya Rabb. Qalbi yahinnu ila Muhammad, ma zala min wajdihi mutayyam, ya Rabb. Ma li habibu siwa Muhammad khairi rasulin nabiyil mukarram. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Syauqul muhibbi ila Muhammad afnahu tsumma bihi tahayyam. Ya Rabbi salli ala Fil hasyri syafi'una Muhammad munjil khalaiqi min jahannam. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Miladu Sayyidina Muhammad Ummul Qura baladun mu'azzam. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa Ahya duja zamanan Muhammad hatta isytakat qadamun muwarram. Allahumma salli ala Muhammad. Lamma ala wa dana Muhammad maulahu sallamahu wa kallam. Allahumma salli. Nad'uka Ahmadu ya Muhammad ya sayyidar rusulil muqaddam. Allahumma salli ala Muhammad. Isyfa' ilallahi ya Muhammad yaumal qiyamati kay nuna'am. Allahumma salli. Narju syafa'ata min Muhammad law kunna nartakibul muharram. Allahumma salli ala Muhammad. Manja wa malja'una Muhammad yaumul hawani bihi tahasyam. Allahumma salli ala Muhammad. Wan nuru ja'a bihi Muhammad wal haqqu buyyina in takallam. Allahumma salli. A'la sama'i sama Muhammad, Jibrilu qala lahu taqaddam. Allah li ala Muhammad, wal jundu hina ghaza Muhammad, minhum malaikatun tusawwam. Allah. Waddina adhharahu Muhammad, wal kufra abtalahu fahaddam. Allahumma salli ala. Amaru Sayyidina Muhammad, sittu najimun min mu'awwam. Allah. Shallal ilahu ala Muhammad wal ali kullihim wa sallam. Allah. Shallal ilahu ala Muhammad was sahbi kullihim wa sallam. Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat sè sanget abdhina molja'aghi, acara salanjuttèpon ghi ka'dinto pembacaan Maulid Syaraful Anam, di mana hal ini mohon berkenan dipimpin oleh Hadratal Habib, Al Habib Abdurrahman Assegaf, bân dâ' sadhâjâ para habib èso'ona alèngghi dâ' panggung penghormatan. Maka dâ' sadhâjâ para habaib bâkto asarta tempat abdhina ngatorraghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وعلى آله وصحبه. فإن قرب وجه هذا الحبيب على ذي السماوات والأرضون ومن فيهن بترحيب، وامثل الوجود لله على أهل الوجود تزيد، وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيد. سبحان الله والحمد لله. لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله. ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله. ولا إله إلا الله والله أكبر. قدرتك سبقنا هذا المستور ليبرز نوره كاملا في أعلام الظهور. نورا فاق كل نور. وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من حواس الأمة، أن يحضر عند وجه أمة عزا لجنبها المسعود، ومشاركة لها في هذا السمات الممدود. صلى الله عليه. فحضرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسيا، ومعهما من الحور العين ما قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود، فانفلق قطب الكمال من النور عن عمود، وبرز الحميد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد، ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد. الله. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. فاطربوا يا أهل المثاني، فأزهار اليمن غردت، واستضيئوا بجمال فاق في الحسن تفرد. الله. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. ولنا البشرى بسعد مستمر ليس ينفد، حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المعدد. مرحبا يا نور العين، مرحبا، مرحبا جد الحسين. واهدنا نهج سبيل كي به نسعد ونرشد. رب بلغنا بجاه فيه وارد. الحبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadirin wal hadirat yang berbahagia, demikianlah pembacaan salawat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah dipimpin oleh Hadratul Habib Al Habib Abdurrahman Assegaf. Maka dâ' sadhâjâ para habaib, abdhina ngatorraghi mator sakalangkong sè sanget rajâ-rajâèpon. Hadirin wal hadirat yang berbahagia, acara salanjutèpon ghi ka'dinto Mau'izatul Hasanah sè kapèng duwâ', di mana hal ini akan disampaikan oleh Hadratal Mukarram Hadratus Syekh Kiai Fuad Abdul Wafi, pengasuh Pondok Pesantren Al-Hujjah dari Kota Probolinggo. Maka ke hadapan beliau, bâkto asarta tempat abdhina ngatorraghi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kurang semangat ka'dinto. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد ابن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Sè bâdhân kaulâ hormadhin sadhâjâna para alim ulama, para habaib, para kiai, wa nakhussu bidzikr. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi Al Habib Abdurrahman Assegaf dan Al Habib Muhammad Nasim Al Attas. Bân sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kiai Haji Abdullah Khan Tabrani. Bân sè terakhir Kiai Haji Kasyful Ghamam. Bân sadhâjâna muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat yang hadir è malem ka'dinto, mandhâr moghâ perkumpulan Maulid Nabi sè bâdâ è ka'dinto disertai ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân mandhâr moghâ perkumpulan kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ menjadi saksi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ridho dâ' ka kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Amin, amin, Allahumma amin. Dan kaulâ bâdâ è ka'dinto karena amanah dari Sahibul Bait bahwa pentingnya mengetahui kebesaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemolja'an Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè partama, nèka mon parlo catet, Pak, karena belum tentu èterrangngaghi polè. Belum tentu bâdâ sè nerrangngaghi nga' ka'dinto di bulan-bulan Maulid selanjutnya. Salah satu keistimewaan Rasulullah, salah satu kemolja'an Nabi Muhammad, nèka bisa nyebbhâbbhâghi sadhâjâna sè bâdâ ka'dinto bisa husnul khotimah. Bâdâ sè ngoca'aghi sanèka, bahwa husnul khotimah nèka kan tergantung takdir, Ustaz. Sadhâjâna tergantung takdir. Maka kaulâ adhâbu èngghi, bhender. Husnul khotimah tabâ'â su'ul khotimah nèka tergantung takdir. Tapi ingat, Allah Subhanahu wa Ta'ala ghâdhuwân sifat. Sifat ka'dinto khusus dimiliki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa? Asmana sifat jaiz. Sifat jaiz ka'dinto artèna fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Sadhâjâna manongsa, manabi Allah poron èmaso'aghi sadhâjâna ka sowarghâ, bisa. Atau sebaliknya, "Lau yasha'," andaikan Allah ingin menghendaki sadhâjâna maso' naraka, Allah mampu. Maka salah satu keistimewaan Rasulullah dan kaulâ bi' empèyan sadhâjâna ommat ka'dinto, insyaallah bisa husnul khotimah. Amin, Allahumma amin. Sèra orèng sè pernah hampir su'ul khotimah, gara-gara Rasulullah, sebab kemolja'an Rasulullah, beliau bisa husnul khotimah. Yang pertama, Sayyiduna Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anh. Onèng Sayyidina Umar, Pak? Onèng, ghi? Sayyidina Umar nèka bânnè kancana Nabi, mosona Nabi. Sayyidina Umar nèka bânnè bâji' ka Nabi, matè'na Nabi, Pak. Bayangkan. Orèng sè terro matè'è Nabi, orèng sè palèng bâji' kepada Rasulullah, orèng yang ingin membantai Nabi. Ketika Rasulullah adu'a, "Ya Allah, Allahumma a'izzal Islam," molja'aghi Islam, sebab duwâ' orèng lakè', antara Umar bin Al-Khattab tabâ'â Abu Jahal. Ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan doa Sayyidina Umar sè ollè husnul khotimah. Sè awalla bâji' ka Nabi, terro matè'na Nabi, mosona Nabi, orèng palèng bângal è Mekkah, ternyata ollè du'ana Nabi dhâddhi husnul khotimah. Sè partama. Sè kaduwâ', sèra orèng yang awalnya hampir su'ul khotimah, sebab èdu'aaghi Nabi dhâddhi husnul khotimah. Sè kaduwâ', ibu'en Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Dhâddhi dhimèn, Pak, Nabi ka'dinto ghâdhuwân santrè. Santrèna Nabi ta' bânnya'. Santrèna Nabi nèka sakonè'. Salah satu santrèna Nabi asmana Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Nah, Abu Hurairah ka'dinto setiap ngajhi ka Nabi pasti dalam keadaan lapar. Karena Nabi orang yang sederhana, Pak. Nabi nèka bânnè fakir, Nabi bânnè orèng miskin. Andaikan gunung di daerah Tuhamah, andaikan gunung Uhud dhâddhi emmas, Nabi bisa. Tapi Nabi memilih hidup sabiyasa, odi' sabiyasa Nabi. Dhâddhi santrèna Nabi ka'dinto bisa ollè kakanan sè saè ketika Nabi andi' tamoy. Mon Nabi bâdâ tamoy, tamoy ngambi kan-kakanan, nyambi ènoman susu, nyambi kopi mon è ka'dinto, maka santrèna pastè mèlo. Santrè kaadâ' sè adhâ'âr, Nabi ollè karèna, nèka Nabi. Nèka Nabi, Pak. Dhâddhi, mon bâdâ tamoy nyambi berkat, ghi, èbâghi ka Nabi, maka berkat ka'dinto èbâghi ka santrè kaadâ' bi' Nabi, Pak. Dhâggi' mon bâdâ karèna, nah, karèna rowa sè èkakan bi' Nabi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, suatu saat Sayyidina Abu Hurairah acarèta ka Nabi, "Wahai Nabi, kaulâ nyo'on du'a ka empiyan." "Bâ' arapa?" Kaulâ setiap ngajhi ka empèyan Nabi, ibu kaulâ ta' ridha kaulâ ngajhi ka empèyan. Bhun arè ibun kaulâ nèka afitna empèyan, co-ngoco empèyan, ngoca'è empèyan. Setiap kaulâ mangkata ngajhi ka empèyan, ibu kaulâ bâji' ka empèyan. Nèka ibu'en sahabat Abu Hurairah. Dhâddhi lakona, lakon ibun sahabat Abu Hurairah nèka bhun arè ngoca'è Nabi, ngefitnah Nabi. Tapè sebab do'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èdu'aaghi dhinèng Nabi, Pak. Mandhâr moghâ ollè hidayah. Maka ketika Nabi adu'a, sahabat Abu Hurairah palèman dâri tempat ngajhi, palèman ka compo'en, mokka' labâng è adâ'na compo'en, langsung bâdâ ibu'en è adâ'na Sayyidina Abu Hurairah mengatakan, "Ana asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Saya bersaksi bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah, bahwa Muhammad adalah hamba dan utusan-Nya. Langsung asyahadat. Sè awalla bhun arè afitnah Nabi. Sè awalla bhun arè ngoca'è Nabi, ollè du'a sakalèyan dâri Nabi, langsung husnul khatimah. Nah, maka kaulâ bi' empèyan sadhâjâ akompol è tempat sè insyaallah penuh dengan barokah ka'dinto, sobung niyatan mandhâr sadhâjâna husnul khatimah. Kaulâ bi' empèyan, Pak, ngandellaghi bhâjâng bânnya' sè long-bullong. Bhender napa enten? Bhender. Pasana kaulâ bi' empèyan mon Ramadan jhârâng sè full 30 arè. Bhender napa enten? Bhender. Kaulâ bi' empèyan sadhâjâ, ta' sadhâjâna mondhuk, ta' sadhâjâna onèng maca kètab. Bhender? Bhender. Maka sobung sè èarep kecuali husnul khotimah dâri syafaat do'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangkana Imam Nawawi èsebbhuttaghi è dâlem kètab Muhammad Al-Insanul Kamil. Bâdâ kètab asmana Muhammad Al-Insanul Kamil. Artèna Nabi Muhammad adalah manongsa sè samporna. Kètab nèka ètolès dhinèng Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, Mekkah. Pernah dâpa' ka Mekkah, Pak? Pernah dâpa' ka Mekkah, ghi? Mandhâr moghâ dâpa' kabbhi. Sayyid Muhammad nolès è dâlem kètab ka'dinto, "Qad qala An-Nawawiyyu asy-syafa'at khamsun." Imam Nawawi pernah adhâbu, syafaat Rasulullah ka'dinto èbâgi lèma'. Dhi, syafaat Nabi nèka èbâgi lèma'. Kaulâ bi' empèyan ollè sè kamma dhâggi' nèka. Dhâddhi, ta' sadhâjâna syafaat nèka ghâbây orèng-orèng sè dhusana rajâ, bânnè. Syafaat Nabi nèka èbâgi dhâddhi lèma'. Sè partama, nèka dhâbuna beliau, langsung kaulâ bâca kètabbhâ nèka. Sè partama, fil irahah min haulil mauqif. Syafaat Nabi sè partama adalah kaulâ bi' empèyan bhâkal salamet insyaallah di padang mahsyar. Nah, nèka. Dhâddhi, ghu-lagghu, kaulâ bi' empèyan sadhâjâ manabi pon kiamat akan dibangkitkan dari alam kobhur. Èpajâgâ polè, Pak. Biyasana, mon bâdâ rèng wafat è Madhurâ, bâdâ orèng nyamana pol-kompol nyaman tahlilan. È tahlilan ka'dinto biyasana maca Yasin. È dâlem sorah Yasin èsebbhuttaghi, Pak. Èsebbhuttaghi è dâlem sorah Yasin tentang nanti keadaan umat di padang mahsyar. Ghu-lagghu è padang mahsyar, kaulâ bi' empèyan bhâkal èpajâgâ. Nah, orang pertama kali sè jâgâ dâri alam kobhur, orèng sè pertama kali sè odi' polè dâri alam kobhur adalah Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Rasulullah, "Ana awwalu man tansyaqqu anhul qabru." Dân kaulâ, dhâbuna Nabi, orèng sè pertama kali bhâkal odi' dâri alam kobhur. Dhâddhi Nabi pertama kali, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketika è padang mahsyar, sadhâjâna orèng ka'dinto bingong nyarè syafaat, nyarè pertolongan. Maka sobung nabi sè bisa nolong kaulâ bi' empèyan kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghu'-agghu' di hari kiamat para' pon, Pak. Kiamat nèka para' pon. Anapa ma' para'? Karena dhâbuna Rasulullah, "Saya dan hari kiamat kahadzaini." Engko' bi' arè kiamat rè nga' rèya, semman, semma' sara. Maka tè-ngatè sadhâjâna kodhu ghut-segghut apolong bi' majelis ilmu. Ghut-segghut apolong dâ' ka kiyaè. Karna sobung orèng sè bisa nyalamettaghi kaulâ bi' empèyan kecuali Rasulullah. Dan sè onèng sèra Rasulullah adalah para kiyaè, para ulama. Kaulâ bi' empèyan ta' onèng. Ciri-cirina Nabi ta' onèng. Kaulâ bi' empèyan manabi ètanya'aghi, "Cinta napa enten kepada Rasulullah?" Maka semua menjawab, "Cinta." Coba kaulâ atanya samangkèn, empèyan cinta napa enten ka Nabi, Pak? Cinta. Ongghuwân. Misalla, bi' kaulâ ètanya'aghi ka empèyan, sèra saos asmana rajina Nabi? Nabi araji bâdâ sanapa? Ah, bâdâ pètto', yân. Ranyèng sala, nè. Nah, bayangkan, kaulâ bi' empèyan ngako cinta kepada Nabi, ngako cinta, bahkan kangen. Napa bhâsa Madhurâna kangen nèka? Kerrong ka Nabi, tapè ka rajina bhâi kaulâ bi' empèyan ta' onèng. Rajina Nabi bâdâ sanapa? Bâdâ sè ngoca' pètto', bâdâ sè ngoca' sanga', bâdâ sè ngoca' tello', kan ta' onèng. Maka bukti cinta itu butuh dengan amal. Kaulâ bi' empèyan cinta ka rèng binè' misalla, jangankan nyamana, Pak, sandhâlla kaulâ bi' empèyan apal. Kaulâ mon cinta ka rèng binè', sandhâlla kaulâ apal, Pak. Bagaimana kaulâ bi' empèyan ngako cinta kepada Rasulullah, asma rajina saos ta' apal? Sèra'an rajina Nabi, palèng sè kaènga' ghun Sayyidah Khadijah, palèng sè kaènga' ghun Sayyidah Aisyah, palèng sè kaènga' ghun Sayyidah Zainab. Ka putri-putri Nabi kaulâ ta' apal. Bayangkan, cinta napa nèka asmana? Orèng sè cinta ka Nabi, rajina apal, pottrana apal, atau bahkan kompoyya apal. Wah, nèka cintanya. Onèng. Sèra'an rajina Nabi, Sayyidah Khadijah, Sayyidah Aisyah, Sayyidah Zainab binti Jahsy, Sayyidah, banyak. Siapa saja putri Rasulullah? Ada empat. Ummi Kulsum, Zainab, Fatimah, Ruqayyah. Ruqayyah akabin bi' sèra saos. Wah, kodhu apal nèka. Ini namanya silsilah keluarga Rasulullah. Bagaimana kita mengaku cinta, tapi kita tidak tahu kepada keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Cinta, cinta. Rindu apa tidak kepada Nabi? Rindu. Kerrong ka Nabi? Kerrong. Sèra sahabat yang dijamin masuk surga oleh Nabi? Ta' onèng. Wah, nèka nyamana cinta palsu. Cinta palsu. Maka sejatinya orèng sè cinta kepada Nabi, dia harus paham sèra Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka harus benar-benar tahu bagaimana keseharian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka syarat pertama orèng bisa mendapatkan syafaat di hari padang mahsyar adalah orang yang benar-benar cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè pertama. Nèka syafaat pertama, ketika di padang mahsyar, umat dâteng ka Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim ta' bisa mèrri' syafaat. Umat dâteng ka Nabi Isa, Nabi Isa ta' bisa mèrri' syafaat. Orèng dâteng ka Nabi Musa, Nabi Musa angkat tangan ta' bisa mèrri' syafaat. Tapi ketika umat datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi Muhammad secara tegas mengatakan, "Ha ana laha." Sèngko' sè bisa mèrri' syafaat. Sadhâjâna nabi ta' bisa. Keren Nabi, Pak. Ghâghâ Nabi nèka, Pak. Ghu'-agghu' ketika umat sadhâjâna bingong, sobung sè bisa mèrri' syafaat, cuma Nabi sè bisa. ha, ana laha. Saya satu-satunya orang yang bisa memberi syafaat, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè partama. Syafaat sè kedua, ketika umat sudah mendapatkan syafaat di padang mahsyar, maka ada syafaat kedua. Napa syafaat sè kedua? Nah, nèka. Syafaat sè kedua, dhâbuna Sayyid Muhammad, "Fi idkhali qaumin al-jannah bi ghairi hisab." Ngamaso'aghi kaum langsung ka sorghâ tanpa èbitong amalla. Dhâddhi, ghu'-lagghu' bâdâ kaum, bâdâ orèng-orèng sè langsung maso' ka sorghâ tanpa èbitong amalla. Nèka para sahabat. Nèka para sahabat. Kaulâ bi' empèyan ta' maso' nèka. Ta' pantes nèka. Para sahabat yang berjuang bersama Rasulullah. Bayangkan, Pak, dhimèn ketika Perang Badar. Perang Badar nèka bâdâ è bulân Ramadan. Perang Badar nèka bâdâ è bulân Ramadan. Sebagian sahabat pagghun apasa ketika perang, bayangkan. Manabi bhâsana Madhurâ nèka acarok, Pak. Ketika acarok bi' rèng kafir, sahabat apasa, Pak. Kaulâ sareng panjhennengngan, gara-gara lako bâk-berrâ' sakonè', kol 6 pagi langsung mokka' Dji Sam Soe bi' Surya 16, Pak. Pas mènta sorghâ tanpa hisab, ta' bisa, Saudara. Ta' bisa. Sahabat nèka manabi nabi èpana, nabi èpeddhâng bâdâ è adâ' sahabat nèka. Sahabat nèka siap matè demi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka pantes hadiah sè èberri' ka sahabat ghu'-lagghu' è akhèrat adalah langsung maso' sorghâ tanpa èbitong amalla. Padahal sahabat nèka andi' dhusa. Sahabat nèka andi' dhusa, padâ bi' kaulâ bi' empèyan. Padâ. Bâdâ sahabat sè andi' otang, bâdâ. Sahabat sè andi' dhusa, bânnya'. Tapi karena mereka membela Nabi, mereka berjuang demi Nabi, mereka melindungi Nabi, maka ta' èbitong dhusana, langsung maso' ka sorghâ. Nèka istimewana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kaulâ bi' empèyan manabi terro langsung maso' sorghâ tanpa hisab, syaratnya jhâ' pretongan ka aghâma. Jhâ' sampè' pretongan ka aghâma. Ketika ada ulama dihina, kaulâ bi' empèyan bâdâ è adâ' abhilâ. Ketika bâdâ kiyaè diinjak hak martabatnya, kaulâ bi' empèyan abhilâ. Ketika agama dinistakan, agama èco-koco bi' rèng kafir, èfitnah sareng rèng kafir, kaulâ bi' empèyan bâdâ è adâ' abhilâ aghâma. Karna sahabat dhimèn sami-sami ghâdhuwân dhusa, tapè dhusana èsapora dhinèng Allah gara-gara setiap Nabi berjuang, sahabat selalu bâdâ palèng adâ' ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam berhadapan bi' orèng kafir. Mangkana nèka nasèhat, Pak. Nèka nasèhat. Dhâbuna Rasulullah, dhâbuna para ulama, manabi kaulâ bi' empèyan ghâdhuwân sifat angko. Rèng Madhurâ nèka rata-rata angko, bângalan. Maka bângalan jhâ' sampè' ka tarètan dhibi', Pak. Rogi. Mon bângalan jhâ' sampè' ka tarètan dhibi', jhâ' dhâ-padâ ommat Rasulullah. Kaulâ bi' empèyan niyat jahat kepada ommat Nabi, tatangghâna, tarètanna, sapopona. Niyat andi' niyatan jahat, dhusa, Pak. Tapè manabi kaulâ bi' empèyan angko bângal kepada orang-orang kafir, maka ghân empèyan niyat nèka ollè pahala. Bhidhâ, Pak. Mangkana dhâbuna Imam Syafi'i. Imam Syafi'i nèka adhâbu, dhusa sè palèng berrâ' èsambi ka akhèrat atokaran dhâ-padâ ommat Islamma. Mon padâ ommat Islamma, jhâ' lebur atokaran. Nèka dhusa sè palèng berrâ' sè èsambi ka akhèrat. Empèyan èyaddhu ghu-aghu è akhèrat, manabi empèyan lebur atokar dhâ-padâ ommat Islam. Mon pancèn engko', mon pancèn bângalan, wa', Isra'il, wa', wa'. Isra'il sè sampè' samangkèn zalim ka tarètan kaulâ bi' empèyan. Zalim ka tarètan kaulâ bi' empèyan Palestina. Mon engko' ka kassa', insya Allah samènggu bâdâ è kassa' langsung tahlilan kaulâ bi' empèyan, wa'. Dijamin tahlilan, saudara. Rèng Isra'il nèka ta' nyongngo' kaulâ bi' empèyan toronan bhuju' kamma, ta' onèng, ten. Mon empèyan ka kassa' ghun nyabiji Samsu, tahlilan, wa'. Tahlilan. Nah, mon kaulâ bi' empèyan engko' dâ-padâ Islam, wa'. Engko' dâ-padâ Islam dhusa, matè naraka. Tapè manabi angkona kaulâ bi' empèyan demi bela aghâma, demi bela Rasulullah, bela para kèyaè dan para ulama, matèna matè syahid, sobung rogina engko' dalam hal kebenaran, engko' dalam hal aghâma, engko' dalam hal melawan orang kafir, abela ulama nèka sobung salana. Niat saos belum berangkat langsung ètolès pahala oleh malaikat. Nah, nèka. Amin, Allahumma amin. Nah, itu syafaat kedua. Syafaat kedua, Nabi bisa memasuk kaum langsung ke surga tanpa hisab. Mampu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè katello', syafaat sè nomer tello'. Ah, nèka kaulâ bi' empèyan mandhâr moghâ maso' nèka. Sè katello' adalah fi idkhali qaumin husibu wastahiqqul adzab alla yu'adzabu. Nèka dhâbuna Sayyid Muhammad è dâlem kètab Muhammad Al-Insanul Kamil, syafaat Nabi sè katello' adalah Nabi bisa nyalamettaghi kaum yang kaum nèka aslina bânnya' dhusana. Nah, kaulâ bi' empèyan kan bânnya' dhusana, kaulâ bânnya' dhusana, panjhennengngan bânnya' dhusana, abirit rang-jarang, asodako segghut èungkit-ungkit, bhâjâng long-bullong, pasa long-bullong. Nah, è kanto nèka sadhâjâna, termasuk kaulâ, bânnya' dhusana. Maka Nabi nèka mampu, sè aslina orèng nèka bânnya' dhusana, èpamaso' ka sowarghâ, ta' èazab, ta' èsèksa dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisa Nabi nèka. Padahal bânnya' dhusana. Maka Rasulullah adhâbu, "Syafa'ati lil kabair min ummati." Tang syafaat, syafa'atta sèngko', dhâbuna Nabi, untuk para pendosa besar. Ghâbây orèng-orèng sè dhusana rajâ jhughân ollè syafaat. Mandhâr moghâ kaulâ bi' empèyan ollè kabbhi syafaat ka'dinto. Mandhâr moghâ husnul khotimah sadhâjâ. Jadi, jhâ' kobâtèr, Pak. Nabi nèka hebat, Pak. Orang yang paling dimuliakan oleh Allah adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Nabi Muhammad sudah menjadi nabi. Nabi Muhammad nèka pon dhâddhi nabi ketika Nabi Adam ghi' ta' dhâddhi. Nabi Adam ghi' ta' dhâddhi, Nabi Muhammad nèka pon nabi. Dhâbuna sèra? Dhâbuna Rasulullah, "Ana maktubun indallah bi khatamin nabiyyin, wa Adam lamunjadilun fi tinihi." Engko' ètolès dhinèng Allah sebagai nabi paling terakhir, nabi penutup ketika Nabi Adam ghi' ta' dhâddhi ècipta'aghi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, ketika Nabi Adam masih mau diciptakan, Nabi Muhammad pon ètolès sebagai nabi terakhir. Tapi Nabi Muhammad adalah orang pertama yang berserah diri kepada Allah. "Ana awwalul muslimin," dhâbuna Nabi. "Engko' orèng pertama sè Islam, sè berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nabi Muhammad. Dhâddhi, empèyan bi' kaulâ jhâ' kobâtèr manabi bânnya' dhusana, sè pentèng tobhât, jhâ' ngolangè polè. Insyaallah, sadhâjâna dhusana kaulâ bi' empèyan manabi ollè syafaat dâri Rasulullah, bhâkal diampuni oleh Allah. Amin, Allahumma amin. Nèka sè katello'. Sè kaempa'. Syafaat Nabi yang nomor empat, "Fi ikhraji man udkhilan nar minal usah." Dhâddhi, ghu'-agghu' è akhèrat ka'dinto, bânnya' orèng Islam sè maso' naraka nèka bânnya'. Rèng Islam yang langsung maso' sorghâ tanpa hisab, nèka jumlana ghun 70.000, Pak. 70.000. 70.000 nèka, mon èbitong dâri jhâman sahabat sampè' samangkèn, kaulâ bi' empèyan pon ta' ngennèng sakalè, Pak. Ta' ngennèng sakalè pon, Pak. Bayangkan, mon èbitong dâri jhâman sahabat, sahabat tok nèka pon sanapa, sahabat. Maka kaulâ bi' empèyan nèka bânnè ollè syafaat sè nomer duwâ' ghellâ', songghuna, ghi. Songghuna kaulâ bi' empèyan ta' pantes ollè syafaat sè nomer duwâ', langsung maso' sorghâ tanpa bitongan, bânnè. Tapè kaulâ bi' empèyan yang pantes nèka ollè syafaat sè nomer empa'. Bâdâ maso' naraka kaadâ', dilla ollè sanapa taon baru bi' Nabi dengan wasilah Nabi Muhammad èangka' dâri naraka ka sorghâ. Mangkana kaulâ bi' empèyan manabi adu'a nèka jhâ' mènta langsung maso' sorghâ. Ta' pantes, saudara. Ta' pantes. Ta' potongan sakalè, tan. Sè pantes nèka kaulâ bi' empèyan adu'a dâ' remma sakèrana è naraka ta' bit-abit. Nah, nèka bhender. Dâ' remma sakèrana è naraka ta' bit-abit. Karna kaulâ bi' empèyan pon pasti maso' naraka, pon. Pasti itu sudah. Napa sè èandhellaghina? Sodako sobung. Bhâjâng sobung sè khusyuk. Bhâjâng napa Allahu Akbar sè enga' otang bulân dâteng ghi' ta' majâr. Kan sanèka. Ta' khusyuk sakalè, Pak. Wiridan sobung sè khusyuk. Marè bhâjâng kabhuru sè molèya. Kan sanèka mon kaulâ bi' empèyan, kan. Ngajhi katondhu. Bâdâ majelis ilmu sengka sè dâtengnga. Dhâddhi ta' pantes, tan. Mon kaulâ bi' empèyan maso' sè syafaat sè kaduwâ', langsung maso' sorghâ, ta' osa bitongan nèka ta' pantes. Sè pantes nèka sè nomer empa'. Bertahun-tahun bâdâ è naraka, akhirra sebab syafaat Rasulullah èangka' dâri naraka ka sorghâ anèka. Minimal è naraka ta' bit-abit. Mon sataon è naraka empèyan ghellem napa enten, Pak? Manger-sengèran kabbhi, Pak. Sataon è naraka ghellem napa enten? Enten, ghi. Samènggu è naraka ghellem napa enten? Nah, kan enten, kan. So, sèra sè ghellem? Sobung sè ghellem, makè kaulâ ta' ghellem. Tapi amal kita tak mendukung, Pak. Mon bahasa rèng Jakarta samangkèn nèka realistis. Kaulâ bi' empèyan mon nyarè manto. Nah, pak-bapak misalla, mon nyarè manto. Pasti nyarè manto sè lakona saè, akhlakka saè, orèngnga saè. Bhender napa enten? Bhender. Man-kamman, Madhurâ, Probolinggo, mon nyarè manto pasti sè lakona saè, orèngnga saè, akhlakka saè. Maka begitu juga Allah è akhèrat. Ghu-aghu Allah di akhèrat nèka maha realistis. "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Sakonè' dhusa bhâkal èbitong dhinèng Allah. Sakonè' kabhâghusân bhâkal èbitong dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' lopot dhâri bitongan Allah ghu-aghu. Ta' lopot, Pak. Sakonè' bhâi kaulâ toman ngarasanan, arasanan tatangghâ misalla. Pernah kaulâ arasanan tatangghâ, tatangghâ kaulâ ghi' ta' nyapora ka kaulâ, padahal rasanan sakonè' nèka èbitong dhinèng Allah, Pak. Bayangkan. Mon kaulâ bi' empèyan realistis nyarè manto, maka Allah maha realistis nyongngo' amalla kaulâ bi' empèyan. Mangkana ta' pantes, ta' bisa. Kaulâ bi' empèyan maso' è syafaat sè kaduwâ' nèka ta' bisa. Mon syafaat sè nomer empa', oke lah. Mandhâr moghâ maso' naraka kabbhi sataon. Mè' sobung sè ngoca' amin, Pak. Samènggu, mandhâr moghâ sè bâdâ è ka'dinto maso' naraka kabbhi samènggu. Adâ'-adâ' sè amin. Sajjhâm bâdâ è naraka nèka enga' 60 taon, Pak. Bayangkan. Sajjhâm bâdâ è naraka nèka seperti 60 taon. 60 taon, Pak. Bayangkan. Napa polè samènggu, saudara? Napa polè samènggu? Mon bânnè karna syafaat dhâri Rasulullah, mon bânnè karna kanèserran dhâri Rasulullah, mon bânnè karna bellessa Rasulullah ka ommat, maka kaulâ bi' empèyan ta' bisa. Ngarep napa kaulâ bi' empèyan? Jhâreng kadhâng asadhâka, asadhâka ka masjid. Padahal sadhâkana ghun sajuta. Ècarèta'aghi sampè' sakampong, wa'. Sakampong kodhu onèng sadhâjâ jhâ' ghulâ sajhâta sajuta. Nyabâ' sajuta, mellè semmèn. Nèka sataon ta' marè carèta'aghi nèka. "Bu, engko' nyombhâng sajuta è masjid, jiyâ, Cong. Mellè semmèn ko' 10 bal ko'." Carètana nèka ta' marè sataon, Pa'. Bayangkan. Pahala kamma sè ècatet nèka, mon kabbhi èongkit. Pahala kamma sè ècatet, mon kabbhi ècarèta'aghi. Pahala kamma sè ècatet, mon kabbhi èghus-bhâghussaghi dhibi'. Sobung. Sobung sè ècatet sakalè, marè pon. Karna pon ollè pojhiyân dhâri manongsa. Mella ollè pojhiyân dhâri orèng-orèng, selesai, akhèrat ta' ollè ponapa ghulâ bi' empèyan, pon. Mangkana usahakan manabi sodako, melakukan sholat sunnah. Nèka jangan karna terro ècongngo' orèng, jangan. Dhimèn bâdâ ulama asmana Imam Sufyan Ats-Tsauri. Imam Sufyan Ats-Tsauri ka'dinto mengatakan, "Sadhâjâna tang amal, tang amal ghâbhâghusân, selagi katèla' bi' orèng, maka bi' engko' èangghep ta' ikhlas." Bayangkan, Imam Sufyan Ats-Tsauri, Pa'. Sadhâjâna amal ghâbhâghusân, mon ghi' èkatèla' bi' orèng, atèna aghuli, terro èpojhi bi' orèng, maka bi' engko' kabbhi èangghep riya', èangghep ta' ikhlas. Maka Imam Sufyan Ats-Tsauri berlomba-lomba untuk ngalakonè amal ghâbhâghusân ketika sobung orèng. Nèka lebbi ikhlas. Dan itu juga menjadi salah satu sebab ghu'-lagghu' kaulâ bi' empèyan ollè syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka syafaat nomer empa'. Syafaat nomer lèma', sè terakhir nèka napa? Syafaat sè nomer lèma' adalah fi raf'id darajat fil jannah. Èangka' dârâjhâddhâ ketika bâdâ è sowarghâ. Nè'mat sè palèng rajâ è sowarghâ bânnè katemmo bidadari, Pa', bânnè. Nè'mat sè palèng rajâ è sowarghâ bânnè ngakan buah-buahan, bânnè. Bânnè katemmo kalowarga, bânnè. Bânnè katemmo ghuru, bânnè. Nè'mat sè palèng rajâ bânnè, bânnè. Sobung. Nè'mat sè palèng rajâ è sowarghâ adalah bisa katèla' dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katèla' dâ' ka Allah. Katèla' dâ' ka Allah nèka sè palèng rajâ nè'mat ghu'-lagghu'. Makanya ketika Rasulullah dan para ulama menyampaikan bahwa nè'mat sè bâdâ è sowarghâ, "Ma la ainun ra'at." Nè'mat sè bâdâ è sowarghâ ta' pernah katèla' bi' mata. "Wa la udzunun sami'at," ta' pernah èkatèngal oleh kopèng, ta' katemmo èkèdhing. Nè'matnya tidak pernah èkèdhing bi' kopèng, ta' pernah katèla' bi' mata. Napa? Yaitu wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Katèla' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka nè'mat sè palèng rajâ. Ghu'-lagghu' è sowarghâ bhâkal bâdâ orèng-orèng sè ta' katèla' ka Allah. Ada. Bâdâ golongan orèng-orèng sè ta' katèla' ka Allah bâdâ. Sowarghâ nèka bâdâ tingkatan. Sowarghâ nèka bâdâ tingkatan, Pa'. Bâdâ tingkatan sè VIP, sè palèng bhâghus. Bâdâ sè tingkatan sè palèng mabâ. Ra-kèra, mon kaulâ atanya ka empèyan, empèyan maso' ka sowarghâ tingkatan palèng bâbâ, ghellem napa enten? Ghellem napa enten? Sowarghâ sè palèng tingkatan palèng bâbâ, ta' katèla' ka Allah, ta' katemmo bi' Rasulullah. Ghellem napa enten? Ghellem, ghi? Ghellem. Berarti impiyan kaulâ bi' empèyan nèka sakonè'. Orang Islam ka'dinto rogi manabi ta' katemmo dhinèng Rasulullah. Rogi ketika tidak ketemu dengan Nabi Muhammad. Rugi ketika tidak ketemu dengan Allah. Kalau impian saya dan panjenengan semuanya hanya surga yang paling bawah, sowarghâ sè palèng mabâ, berarti sè ajâwâb nèka tandhâ lebbi bânnya' è naraka'a berarti, Pa'. Karena la ta' pantes sakalè kan sanèka. Sowarghâna rèng alim sareng sowarghâna rèng biyasa nèka tingkatannya 500 tingkatan. Maka suatu saat manabi kaulâ bi' empèyan taat dâ' ka kèyaè, taat kepada ulama, èangka' sareng ulama ka sowarghâ yang VIP bisa. Karena satu kekuatan ulama bisa mengangkat 70, 70 santrèna bisa èangka' ka sorghâ. Satu kekuatan ulama. Maka manabi kaulâ bi' empèyan ghâdhuwân lèma' ghuru, ghâdhuwân 10 ghuru ulama, ulama sè loros tapè, Pak, ghi. Ulama sè loros, bânnè ulama sè èdâtengngè pamarènta molaè dâri halal dhâddhi haram, bânnè, Pak. Ulama nèka bânnya'. Di Indonesia ulama bânnya', rèng pènter bânnya'. Kaulâ toman èco-koco lambâ', Pak. Bâdâ ulama di Indonesia, ta' osa sebbhuttaghi nyamana bi' kaulâ. Ulama di Indonesia, dâ'-adâ'ân ngoca' BPJS nèka haram, Pak. Dâ'-adâ'ân ngoca' haram. BPJS haram. Hasil bahsul masail. Wah, kaulâ sepakat kaulâ, Pak. Dhilâ sepakat. Pas bi' kaulâ èomommaghi ka santrè è compo' bahwa BPJS haram. Dhilâ èangka' dhâddhi pamarènta langsung ngoca' halal, Pak. Aduh, palak. "Ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan." Nah, nèka bânnya' samangkèn di Indonesia. Jangankan ulama, sè ngako nabbhi bâdâ è Bogor, Pak. Bâdâ. Indonesia ka'dinto mon ngako nèka ta' nangghung. È Jakarta sè nako Malaèkat Jibril bâdâ. Bâri' kaulâ undangan è Jakarta. Kaulâ bâri' undangan ka Jakarta. Bâdâ nabbhi nomer saghâmi' satengnga. Ngakon nabbhi nomer ta' sampè' 26. Karna ghi' saparo. Omor ghi' saparo, jân. Nèka pendeta, pendeta rèng kafir, rèng Kristen, rèng Kristen, pendeta, andi' pangèkot, andi' gereja, akhèrra mèmpè ngako dhâddhi nabbhi. Nabbhi marèna Nabbhi Muhammad. Nyamana Luga Tambunan, Nabbhi Luga. Luga. Bâkto kaulâ ceramah dâteng è Jakarta. "Assalamualaikum, Ustaz." Nyapa ka kaulâ, Pak. "Uh, kadâtengngan nabbhi kaulâ," jâ. Baru samangkèn kaulâ aceramah sè dâteng langsung nabbhi. Kaulâ atanya, "Nabbhi, empèyan dhimèn bâkto èangkat dhâddhi nabbhi nèka lèbât mèmpè, napa èdâtengngè malaèkat?" "Èdâtengngè malaèkat." Atanya ko'. Nah, ketika èdâtengngè malaèkat, èajhâk dâmma? Èajhâk ka sorghâ. Bâdâ apa è sorghâ? Bâdâ kabbhi, pom bensin bâdâ, jân. Mon è sorghâ bâdâ pom bensin, Bhângkalan bânnya'. Napa bhidhâna kan sanèka? Dâr-nyaladâr, Pak. È Jhâbâ Bârâ' nèka bânnya' pon samangkèn. Sè ngako nabbhi bâdâ. Masa mon kaulâ bi' empèyan sholawatan, "Allahumma sholli ala Luga." Dhi ta' nyaman sakalè, kan? Bânnya' samangkèn. Ulama, ulama. Bâri' kan bânnya' demo, ghi. Demo è man-kamman kassa'. Napa dhâbuna Rasulullah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Kama takununa yuwalla alaikum. Kama takununa yuwalla alaikum." Sebagaimana keadaan kalian akan diberi pemimpin seperti kalian. Dâ' remma keadaan ommat sè bâdâ è Indonesia, maka pemimpinna ya nga' ommat jiyâ la. Nèka dhâbuna Rasulullah. Maka jangan berharap kaulâ bi' empèyan ghâdhuwân pemimpin sè adil, pemimpin sè enga' Sayyidina Umar, pemimpin yang kayak Rasulullah, kalau mayoritas umat Indonesia masih bânnya' sè ahli maksiat, ta' bisa. Sossa. Karna dhâbuna Rasulullah, "Kama takununa yuwalla alaikum." Dâ' remma keadaan ommat, maka pemimpin nga' ommat rowa. Mayoritas ommat Indonesia rata-rata, satu, ta' bhâjâng, dua, ta' pasa. Rata-rata. Mon kaulâ bi' empèyan kalkulasi, Pak, sè palèng kowat imanna è Indonesia nèka coma pondhuk pesantren, ghun pondhuk, pon. Ustad sè palèng loros nèka ustad sè bâdâ è pondhuk. Kèyaè sè palèng loros nèka kèyaè sè ngorosèn pondhuk. Karna mon è pondhuk nèka kegiatan jelas, Pak. Bâdâ ngajhi, sholawat, duha, tahajjud. Ustadda padâ, nyagâi na'-kana' ngajhi, nyagâi na'-kana' sakola, ngodâk na'-kana' ngajhi, kan nèka. Dhâddhi Indonesia nèka sè palèng loros, sè palèng istiqomah pondhuk. Mon sobung pondhuk Indonesia kiamat, Pak. NU, kaulâ nèka NU, tapè kaulâ todus ngako NU. Anapa? Mon bânnè karna pesantren NU bubar, Pak. Bubar. Ketika Indonesia ka'dinto bergejolak, kaulâ bi' empèyan mèkkèrè Palestin, bâdâ pengurus PBNU yang ngundang orang Israel dhâddhi pemateri, bayangkan, kurang ajar. Kaulâ bi' empèyan abhilâ Palestin, nyombhâng ka Palestin, adu'aaghi rèng Palestin, bâdâ pengurus PBNU ngundang orèng Israel. Akanca'an bi' rèng Israel, korang ajhâr napa bhunten? Korang ajhâr, Pak. Mon bânnè karna pesantren, Sidogiri, Lirboyo, Tabata, Ploso, Nurul Jadid, Bhângkalan, kabbhi nèka. Mon bânnè karna pesantren bubar NU. Jamin bubar. Karna sè è attas bânnya' sè ta' bhender samangkèn. Kaulâ bi' empèyan bân arè adu'a, kaulâ bân marè bhâjâng, Pak. Kaulâ bân marè bhâjâng, maca Fatihah nèka ta' lopot dâri 40. Bânnè setiap sholat lima waktu, tapi dalam satu hari mendoakan tan-tarètan sè bâdâ è Palestin. Sè bâdâ Palestin. Pas ma' ngèdhing kabhâr bâdâ NU ngundang rèng Israel, akanca'an bi' rèng Israel, abhilâ Israel. Napa ta' kè' atè kaulâ nga' dhâddhi rèng NU, Pak? Kè' atè, Pak. Kè' atè. Bayangkan keluargana empèyan èbom, bâdâ tarètan empèyan akanca'an bi' orèng sè ngebom ko'-compo'na empèyan, mara. Kan bellis, atè bellis. Mangkana NU ka'dinto mon bânnè barokana pesantren-pesantren sè bâdâ samangkèn nèka bubar. Bubar. Saèra sè èandellaghi. Pesantren Surajo, Sidogiri, Lirboyo, Ploso, Kyai Maimun Zubair, Sarang, bâdâ Langitan. Mon bânnè barokana nèka, kèyaè-kèyaè sè bâdâ è pesantren nèka, ta' bisa. Karna samangkèn sadhâjâna berbau politik. Kabbhi èbitong bi' pèssè samangkèn, Pak. Halal dhâddhi haram bisa èmajâr samangkèn. Awalla divonis 10 taon bâdâ è penjara, èkennèng pèssè bisa dhâddhi 1 taon. Oknum yang melakukannya. Tapi rata-rata oknumma bânnya'. Oknumma bânnya' sara, maka bersyukur. Kaulâ bi' empèyan sadhâjâna kodhu ngocap, "Alhamdulillah, mon sobung pesantren è Jhâbâ, sobung pesantren è Kalimantan, sobung pesantren è Sumatera, kiamat Indonesia." Bayangkan, bâdâ pesantren di Indonesia, pemikiran rèng-orèng bârâ', rèng-orèng kafir maso', Pak. Napa salah satu pemikiran orèng kafir sè maso' ka Indonesia adalah tentang buka aurat. Bayangkan, è Madhurâ samangkèn, yang dhimèn Madhurâ terkenal pulau santri, samangkèn bânnya' sè bângal ta' kodhungan, kana'. Bânnya' samangkèn. Padahal dulu Jawa itu tempatnya Wali Songo. Islam besar, punya kerajaan. Tapi sekarang kita lihat gaya berpakaian rèng-orèng bârâ', gaya kalambhiyân rèng-orèng bârâ' maso' ka Madhurâ, maso' ka Probolinggo, maso' ka Pasuruan. Bâdâ orèng kodhungan, kèng kodhungan ta' 100%, Pak. Obu'na ghi' katèla' è adâ'. Obu' budi ghi' katèla' sampè' bengkongnga, bayangkan. Nèka kodhung cap apa nèka, kan sanèka? Padahal atoran dâri Rasulullah, atoran dâri para kèyaè dâri dhimèn, jhâ' sampè' obu' katèla' mon kalowar dâri compo'. Nèka atoran patèn dâri dhimèn. Para kèyaè Tabata, para kèyaè Syekhona Kholil, semuanya seperti itu. Napa polè pemikiran bârâ' sè maso' ka Indonesia? LGBT. Napa LGBT nèka? Rèng lakè' kabin bi' rèng lakè'. Bâdâ napa enten è Bhângkalan, Pak? Bâdâ, ghi. Rèng lakè' akabin bi' rèng lakè', Pak. Rèng binè' akabin bi' rèng binè'. Nèka pemikiran rèng kafir bâdâ è bârâ' maso' ka Indonesia. Padahal Indonesia bânnya' pesantren. Bayangkan mon sobung pesantren, mau jadi apa negara kita sekarang? Mau jadi apa, Pak? Kaulâ mon ka Jakarta, setiap maso' ka hotel, dâri bintang sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', kabbhi pasti ada perzinahan. Kaulâ toman. Kaulâ kan biasana manabi nyewa hotel, biasanya itu yang bintang 4 atau bintang 5, agar aman dari gangguan syaitonir rajim, Pak. Èngghi mon Nabi Yusuf, Pak. Mon Nabi Yusuf èkoncè è dâlem kamar, wâ-duwâ'ân bi' rèng binè', bi' Zulaikha, napa dhâbuna Nabi Yusuf? Qala ma'adzallah. Kaulâ tako' dâ' ka Allah. Nabi Yusuf, mon kaulâ èkoncè bi' rèng binè', Pak. Wâ-duwâ'ân, raddhin binè'an. Innal mubadzdzirina kanu ikhwana syayatin. Wa mubadzdzir nèka. Ta' padâ, Pak. Iyâ, mon Nabi Yusuf, mon kaulâ mubadzdzir, kan sanèka. Mangkana kaulâ mon nyewa hotel nèka sè bintang 4, bintang 5. Nèka ghi' èkèdhing, Pak. 2 hari yang lalu, dân kaulâ nyewa hotel, langsung bâdâ duwâ' orèng Cèna, rèng Cèna, rèng binè'. Kalambhina seksi, Pak. Langsung maso' kamar, bayangkan. Ontong kaulâ sareng tang kanca wâ-duwâ'ân, Pak. Langsung maso' kamar, sala kamar, jân. Sala kamar. Bayangkan, perzinahan, neggu' obâng 1 juta, azina bisa samangkèn. Neggu' obâng 500.000, na'udzubillah, perzinahan terjadi, Pak. Padahal pesantren bânnya'. Napa polè sobung pesantren? Tergantung kaulâ bi' empèyan. Ketika kaulâ bi' empèyan niat anak ingin menjadi sukses dalam dunia, sekolah yang tinggi. Tapi ketika ingin melihat anak sukses fil akhirah, taruh di pesantren. Ketika ingin kedua-duanya, carilah pesantren yang ada sekolah. Bisa. Karena adab, akhlak. Mangkana segghut kan, mon ngèdingngaghi habaib, enga' Habib Rizieq, enga' Habib Hanif. Segghut adhâbu revolusi akhlak. Anapa? Karena ketika Rasulullah liutammima makarimal akhlak, Rasulullah datang ke dunia untuk membenahi akhlak, memperbaiki akhlak, maka orang kafir berlomba-lomba menghancurkan akhlak dengan cara berpakaian. Ka bapa' bi' ibu bângal alabân. Bânnya' samangkèn. Bapa' bi' ibu èlabân bi' ana'na, bahkan èpatè'è bi' ana'na, bânnya' gara-gara judi, gara-gara khamr, gara-gara game, dan lain sebagainya. Nèka akhlak yang datang dari orang kafir. Mandhâr moghâ kaulâ bi' empèyan èsalamettaghi dening Allah. Mandhâr moghâ sadhâjâna husnul khotimah. Mandhâr moghâ ana' kaulâ, kompoy kaulâ bi' empèyan èjâgâ akhlakka dening Allah. Dan mandhâr moghâ sadhâjâna sè bâdâ ka'dinto terjaga dari perzinahan. Mandhâr moghâ èsalamettaghi dari perzinahan. Mandhâr moghâ èsalamettaghi dari harta yang haram. Mandhâr moghâ èsalamettaghi dari atè sè hasud. Mandhâr moghâ èsalamettaghi bân kompol ghu-lagghu bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin ka'dinto sè bisa bhâdhân kaulâ sampèyaghin, korang lebbina nyo'on sapora sè rajâ. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'alukal hidayah wal barakah war rahmah wal afiyah was salamah wal istiqamah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma khtim lana bil Islam. Allahumma khtim lana bil iman. Allahumma khtim lana a'malana bi husnil khatimah, wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا وأساتذتنا وأستاذاتنا وأجدادنا وجداتنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة.